Mi heɗintina en ɗoo yewtere nde kanko Usu Jiga o waɗi. Nde yewtere nde tawata mi faala yon hentito ɗoo, jentiteende ɗoo moƴƴa. Sabu miɗo mari ɗoo ko mi fewtata UFDG, mi yewta ɓe. Woɓɓe non aray ɗoo jooni na wande kadi amen minanike men ga, an a ronku ko gera si naata ko gol men. Jentito ɗoo nde yewtere ɗoo, Usu Jiga ko wowli en 2025 ɗoo, e ka wowluno en 2022, 2024. Je n'ai pas dit lève-toi, je m'assieds, je dis allons à la compétition. Ça devrait pas, pour quelqu'un qui est populaire dans l'imaginaire de tout le monde, ça devrait pas souffrir. J'ai entendu même qu'il peut être candidat depuis l'étranger, et alors, qu'il soit candidat depuis l'étranger, mais on va voter. Allons voter. Le problème, c'est ça, la réalité. S'il sait qu'il peut être candidat depuis l'étranger, moi, je peux faire le déplacement pour faire le débat avec lui là-bas, si lui peut pas venir. Moi, je n'ai aucun problème. Ils ont des solutions. Reconnaître la forfaiture, et c'est tout. Et on se retrouve autour de la table pour parler du congrès, en toute responsabilité. Sinon, la justice tranchera. J'ai entendu quelqu'un dire, mais si la justice te ramène, on va t'exclure encore. Oui, mais ça demande une procédure. Cette exclusion va encore prendre du temps parce qu'il faut un congrès pour exclure quelqu'un. L'UFDG est organisé de façon à ce que personne ne peut exclure quelqu'un. Pour l'exclure, on peut faire une suspension temporaire d'un militant. Cette suspension temporaire peut aller jusqu'à 2 ans. Et ça, c'est pris par la direction nationale, donc les 350 se réunissent au minimum aux deux tiers et adoptent une résolution qui entraîne la suspension de la personne. Ou, et c'est ça qui peut le priver de responsabilité. Mais l'exclusion est du domaine exclusif du Congrès. Donc s'ils veulent m'exclure encore de nouveau, ben on ira au Congrès. Il faudra aller au Congrès. Voilà. Ça, c'est le moi là qui l'a dit ça. Il est sûr de lui maintenant, voilà pourquoi il dit allons au Congrès. Parce qu'il sait qu'il a franchi une autre étape. Mais en même temps, pour ceux qui savent lire entre les lignes, ça sent la panique. Ko ko nanaɗon ɗoo, Usu Jiga ino wowla, o hoolike hannde kadi, si innama yahigol congrès, o gañoto. Ko ɗum waɗi so o wowli ɗum, o inni allons au congrès. Mais en même temps, no woodi goɗɗum ko mi faalaa yon heɗito e nde yewtere makko ɗoo faamon. Ko ɗoo non mi kellanta UFDG. Mi ɗuuɗaa ɓe kellangol gaanin ɗoo. Kono quand c'est bon, c'est bon. Si ko moƴƴi ko waɗi, reconnaissez moƴƴi. Ɗon annditi ñannde goo mi wanno live min ni on yo waɗu hashtag Tola averti UFDG. Ma Tola conseil UFDG. Mi yeggitii ko mi wowlunoo kon e mum. Kono min non yo waɗu hashtag winndo. On ɗaɓɓiti on vidéo, on dartiti on vidéo kon ɗum mi wowlunoo e nder makko. Fow e mum ɗoo yo yiltito yiitoyon on vidéo. Ɓay si on tappi hashtag on, on yi'ay on vidéo. Miɗo annditi nden ñannde Ibrahima Ba, Sierra Leone, o arno o winndi Khadija. Miɗo anndi ɓurnooɓe ɓen wonɓe ɓen les plus réguliers ɓe arno ɓe waɗi on hashtag. Hashtag Tola averti CNRD. Hino tawa e ɗin ɗi mi yeetino UFDG ka fewjangol ɓe, naa dey ka waajagol ɓe. Kombo mi woni min fii yo mi waajo ɓe. Ɓe alaa waajotooɓe ɓe mari, kono miɗo mari ka mi waawata ɓe fewjande. Min no ɓe acciri ni exclusion on, taw on exclu hay gooto. Sabu ɓen wonɓe e waɗeede yo ɓe excluye, ko ɗum ɓe faalaa, ko ngol forowol banana ɓe woni on e feranaade. Tawi ɗum ka waɗi ko après kanko Usu Jiga ka o excluya, hannde kadi innoyaa ɗon e oya honno, e Souleymane Ba, e Baylo Diallo, e hombo kañum kadi honno Lamarana Petit, e hombo kañum kadi oya honno, e konno ɓe innata mo oya Sellu Garaya, sikki dey ko Sellu o innete, ka konno wiyete oya honno. Omo Garaya on, konno moodi o innete ko, o mo neeɓaali yawɗo on ɗo, konno ɓe innata mo moodi. Yaw o non ka page oya honno, Fré Ilo, konno ɓe innata mo. Ko mi sikki dey ko Sellu o innete, ka ko honno Garaya, omo innde mum nde woni Garaya, eno tawa e muɗum. Fewndo ɓe innuno exclusion ɓe, min ni tan waɗu exclusion. O waɗi tun exclusion ko ɗum ɓe faalaa. Ko ɓe ɗuuɗu kamɓe wi'a ɓen ɓe waɗaama exclu, ɓe heɓa ka ɓe ardirana. Ɗen balɗe ɗon, baabe makko kanko Usu Jiga, Alajji Saydu, ɓe ari ɓe waɗoyi entrevue kumpital, kamɓe kadi ɓe waɗi la même chose, fii yo kamɓe kadi, voilà, Taanu Garaya. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Yaguba Kiski. Taanu. Ay, mi yeggiti e innde makko nden. Heureusement, honorable Fodé Ousso ari inni, nous n'allons exclure personne. Mi anndi message on hewtii, mi weltii. Mi anndi ɓe yi'ii ko honno ɓe wonaa sonjireede ka UFDG. Ɗum ɗoo, mi weltano UFDG kon ko ɓe waɗi ɗon, sabu ɓe holli hakke. Ɓay feƴƴii ɗon kañum kadi mi waɗi fewjoore. Mi inni, ko satti ɓiɗi woo, ko satti ɓiɗi. Wakkilee kon ko ɓe woni e wiide ɗoo hannde yo on waɗu. Wota on waɗu dey, wota on reconnaître CNRD. Wota on yaw kadi e o congrès. Sabu on yahay tun congrès on, no woodi forowol banana ngol ɓe waɗani. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, en yii ɗo congrès on repoussama. O calendes grecques. O calendes grecques. Hannde kadi min ko ɗum mi ɗaɓɓunoo. Aw mi humpita on ɗo militant e sympathisant UFDG. Na ɗum CNRD habbino. Na ɗum Usi Jiga habbino. Yo UFDG décidu dartoto ɓe. Ko ɓe habbino ko yo congrès on waɗe. Si congrès on waɗaama, ɓe ara non ɓe impose. Fii non yo on faamu moƴƴa, jentitee ko honɗun o wowlunoo fewndo tawnoo hari o gaynaali hoolaade. Ko mi faalaa lanndagol jooni, hélas, wano no ɓe ittiri on non, bureau politique UFDG on, ɓe ƴettiri décision, ɓe inni ɓe yaltini on ka parti. On ƴettuno sifa on décision ɗo yaltini on Baouri, monsieur Baouri. O yilti, o yehi, o yiitodi e tribunal on, justice on, ɓe artiri mo. Yilti o yaltinaa ɗiɗaɓun, tawi kadi mo maayno artude, kono o acci ɗon o créé parti politique, hannde mo jogii parti politique. Yimɓe no lanndoo, ko fii honɗun onon kadi hatta waɗno sifa mum? D'abord, wonaa gootum. Ok. Mi arana on ka seeɗa. Wonaa bureau politique UFDG on yaltini Ousmane Gawal. Ok. Bureau politique UFDG on, ndaaree kaydi ɗo ɓe publié ndin. Ko conseil politique, conseil politique ko yimɓe 40. On yimɓe 40 ɗon, ɓe waawataa ƴettude décision e innde bureau politique. Bureau politique UFDG on ko yimɓe 350. Ko ɗum innetee bureau exécutif national. Ko ɓen ɗon waawi décidude, organisa congrès, ɓe yaltina goɗɗo ka nder parti. Sariya on ko non woni. Fewndo Baouri yaltinte, ko bureau exécutif national o waɗno. Ko honɗun waɗi si parti on heɓi défaite? Ko parce que mi rewraano sariyaaji goo ton, non ɗo ma nandagol mo, nodda mo convocation ji laabi buy. So ronki jaabaade, si ñaawe ɓaawo. O convoquaaka, o ñaawa tun ɓaawo makko. Parce que sariya on, sa rewaani mo complètement. Ƴettee de. Min ɗo hay mi hollitaaka miɗo bonni goɗɗum. Hannde ka ɓe woni ɗo, gooto e maɓɓe waawataa innde ko ɗum Ousmane Gawal bonni ɗum. Konngol sakkitoro. D'abord ko weltanagol on. Jentitee ɗo moƴƴa. Tammo on arata amen ɗo, fii en tintude. Haray ko mi sakkitoro ɗo ko haalugol ko woni feƴƴude ka UFDG. UFDG on, koko hawta. Yo yimɓe ɓen accu sikkugol ko Alhaji Sellu jeyi, maa o haloray. Ko mi inni, ko yo mi artu ka mi wonno ɗon. Si mo faala ardagol parti o, meɗen mari sariyaaji, mi rewra e majji, mi yaha. Ƴoonagol ɗo inna mi yaltini kaari, mi yaltini kaari. Ɗum gasataa. Mi holli ɓe non kadi congrès. Si Allah on jaɓi, waɗataa mi tawaaka. Awa, o nani? Si yehi haa tawi ɓe waɗa e congrès Sénégal, mi tawaaka. Mi waɗa e congrès ka ɓe tawetaake. Awa. Ɗum ɗon haray no laaɓani men pos. Ɗo e no men hewtu ɗon, haray mo kala yo ardin haqqil, waɗa doy, men rewa sariyaaji ɗin, men ndaara ko honno yaarete. Si militanɓe ɓen, wooteeɓe ɓen, majorité on innoyi wonaa min, ko kanko ardoto parti o. Awa. Si ɓe non ɓe innoyi wonaa kanko, ko min. Jentee de forowol banana. Alaa ko waawi ɗum. Donc haray ko wattangol ila e ɗum, hara kadi anndita ko fii démocratie waɗa haaleede. A waawataa an lanndaade leydi maa ndi démocratie, hara an a hiɗaa démocratie ka fedde ka wonɗaa ɗon. Ɗon haray ɗiɗo piiji no luttondiri seeɗa, haray ko ɗum mi marɗo ko mi holla ɗo, mi weltanike on moƴƴa, mi weltanike auditeur ɓe mon ɓen. Voilà. Mi yeeto on ɗo plan mo ɓe waɗno on. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, UFDG faami mo moƴƴa, déjoué mo. Ko ɓe habbino ko UFDG waɗu congrès muɗum on à l'étranger. Ko ɗum waɗi so puusi ɓe ɗo. Si ɓe organisino on congrès Sénégal, ɓe invalida congrès on, ɓe organisa congrès go mo tawata Alhaji Sellu tawetaake mo. MATD on invalidata o congrès wonɗo ton, waɗaaɗo on extérieur, ɓe waɗoya goɗɗo goo mo tawata kanko woni ardi. Ça, c'était le plan. Ɓe humpitoyi wondema jooni na congrès wona waɗeede, ko plébiscite. Ɓe geri ɓe anndi ɗon kañum kadi sariyaaji UFDG ɗin ɗi alaa ton on article permettuɗo ɗum ɗon. Ɗum ɗo fof kanko Usu Jigay mo humpiti, mo anndi, ɓay mo mari wonɓe takko Alhaji Sellu en non, ɗum ɗon non anndi hewtaaka mi juutina yewtere nden terɗen ɗon. Jooni non yi'ugol ɗo o congrès, o anni laama, kamɓe ɓe suspendii mo tawgol nun on tuma, o hoolaaki si yahanooma on tuma o waaway taweede. Si waɗanooma on tuma si o waaway henndaade ɓe, o heddori ɓen nun ɓe wonnoo convaincude wondema ko on nun tun woni ɓaawo Alhaji Sellu, Alhaji Sellu alaa hay gooto. Ko ɗum waɗi si ɓe repuusirno. Jooni non yi'ugol maɓɓe, congrès goy no eɓɓaa waɗegol, mo tawata ɓe anndi CRIEF on gaynii waɗude ko waɗata kon. Alhaji Sellu artata, ko ɗum waɗi si jooni non o inni mahin ka congrès. Jooni mo wowlirde wasi awara e nanndi, kanko ko o faalaa ko e congrès on waɗe. Alors que non ko ɓe faalaa ko e on congrès ɗon waɗe fii honɗum? Fii goo yo UFDG wonu reconnaissant, teddiniiɓe kamɓe ko ɓe wi'i kon, alors que ɗen anndi ɓe suspenduno congrès on. No ɓe jaɓiri waɗirgol on congrès ɗon, ɓe yehii ka lowre maɓɓe kamɓe. Donc opposition ɗo UFDG jogo mo ɗon, hay si ɗum ɗo yahay non hakkuta parti on. O faalaaka kanko yo parti on wonu dissous jooni ɗo, fii kala mo jogii parti on goo. Mi yeetino ko o yiltite 2022, 2023. Particulièrement 2023, après ka warno o feƴƴi espace. Mi wi'uno mo jogii parti, mo tawata o créé. Kono yawgol makko haa humpito. Hannde ɗo hay mouvement ji ɗin, goɗɗo eno waawi waɗde candidature indépendante. Jooni ka woni e ɓaarorde, ɓurɓe ɓen tawtunooɓe ɓen ka serag. Ko ɓe o manipulirno wi'ugol en hetta e parti on. Yi'ugol makko non o parti ɗo no waɗe dissous. O faalaaka ɗum ɗon. Jooni non parti on ko ɗon soti. Ko dissolution. Kono mi anndintina en, Pastef wonno dissous Sénégal. Ousmane Sonko condamna, hannde kadi o perdi droit civique makko. Tawi wata won, o wona éligible, o wona électeur. Hannde ko kanko woni premier ministre Sénégal, en réalité kanko woni président jo Sénégal, Ousmane Sonko. Wota o maapo fes ko CNRD waɗata. CNRD ko illégal, illégitime. Ñande dampuɗen ɓe ɗo wo seeduɗen e maɓɓe, en hettita e leydi ndin gouvernir ndi no haaniri non. Kono so yehii ɗo yaadu maɓɓe ndun, on perday militant ɓe ɓen, perdon légitimité on, perdon légalité on, perdon confiance on fof. Hannde ɗo non ɗum no maapini mo, parce que ko gootel e piiji ɗiɗi. O força situation, o organisa on congrès mo tawata gooto tawtaa mo e congrès on. Parce que direction UFDG on inni, men nattiri yeeso, men nattiri yeeso organisugol congrès. Himo yawno arrange haa justice maɓɓe on suspandi waɗugol congrès on. O waawataa yiltitaade ɗo non yeetooɓe réactiver kañum kadi. Ils ont fait une chose et son contraire. Mi yettino ko en arrêté ari signanooma. Mo tawata UFDG, RPG, kala noddunooɓe ɓen, dartinooɓe ɓen, UFR, ɓee ɗoo fof hari dissolution maɓɓe hari c'était acté. Ko kanko Uso ari, négociidi e ma won ɗon ka MATD. O inni, "Sa waɗii lan ɗum ɗo, min haray a sonjii lan. Accu jooni mi nodda ɓe, mi négociida e maɓɓe." Ko on tuma ɓe menaci woɓɓe goo, ɓe inni ɓe naada ɓe kaso. Parce que leader ɓe maɓɓe ɓen alaa Lagine. Leader ɓe maɓɓe ɓen noddi renversugol régime on, ko kamɓe naadetee soke. À leur place, ko kamɓe naɓetee soke. Ko ɗum woɓɓe goo lamitori ɗo wi'i ko on pression ɗo waɗi si ɓe yehi ɓe tawto e CNRD. Parce que hari kaso eno habbinooɓe. Ko ɗum ɓe woni e lamitorde. En réalité, ko fenaande ñabbaande. Jooni non ko ɓuri mi welde e ɗum ɗo fof ko ko mon e yiide kon Alhaji Sellu fuɗɗike buusagol. Alhaji Sellu fuɗɗike memminagol. Ko ɗum non ɓe fuɗɗi memminagol. Kaka tawata ɗon, ɓe fuɗɗike yaltitude ɓe wowla. Anndi par leaderjo parti politique, na ya wawa mbeelu. Tawa nanete tun innde mum yiyetaake. Yiwɗo wo kañum kadi ko yo dogu. Ma ɗum ko ɗaaniiɗo wowlata kadi wowlanaaɗo wo hoolotaako. Min gibi maandi hoore am mi nana innde mbeelu, hay nde wootere mi yaali mbeelu. Miɗo anndi non ka hakkil am mbeelu ko piyun hulɓiniiku. Kono hay nde wootere mi yaali mbeelu. Ɓe inna ko mbeelu makko no alma. Woɓɓe inna mbeelu ko dane, woɓɓe inna mbeelu ko ɓale. Ɓe inna mbeelu ñoƴƴe. Ɗum ɗo fow ko e haala woni alaa. Mi yaali. Kono haa ka mi janɗata kuukuure e mbeelu ɗi piiji mi nanayno ɗi tun. Ɓe inna mbeelu ngun memi, sa wontiri ɓaawo no seppeede mbeelu ngun nangete. Marno jaajiraawo ko ɗum wonno foor makko. Si tawii fokkitanooma seppegol, goɗɗo wonii ɓaawo mo alaa gondude, ko wi'aynoo mbeelu nanngay jooni wontirɗo ɓaawo, an e kisanno gunde. Awa leader politique na ya wawa mbeelu. Nanete innde mum kono yi'etaake. Yiwɗo wo kañum kadi ko yo dogu. Mo kala kadi ko woni e sifaade ko na gootun, ko wi'oowo ko ko rawni, ko wi'oowo ko ɓawli, ko wi'oowo ko ko woni tanaa ko ɗum. Leader politique a yaltitay. Leader politique ko yo wawa frein oto mo henndu. Si waɗaali tun cus, haray ko accident woni e jokkude. Mi faala non yo on jentito ɗo woɓɓe ko wowli, wonɓe ka parti UFDG, musiɓɓe meɗen sonnaaɓe, e ko Sekouba Konaté wowlunoo e Alhaji Sellu. Parce que gooto kala no anndi fewndo ɗo hannde, Mamadi Doumbouya, ko jokki kon, fow no anndi ɗum ɗon. Argol kadi jooɗoo à chaque fois, "Assalamu aleykum, haray miɗo yaafini." Vraiment, no goɗɗo innata no anndi fow, mais no woodi ko mi anndi seeɗa à propos wakkilaare fédéral nden e golle ɗen. Mais pour am min, ko ɓe innata kon, il faut ɓeyditen. Parce que à chaque fois, en fottay, en wayre fottude, eɗen wayre fottude ko ɗuuɗi sah. Parce que min par rapport e no mi yiirayno 2008, 2009 haa 2010, no yimɓe ɓen engageorno on tuma non fii parti on, pour am min fewndo ɗo no ɓuyti buy, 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 te mi anndaa ko honɗum waɗi. Jentee dey, ko ɓee ɗoo, ɗum ɗoo na toola woni e wowlude hen. Mi anndaa rôle mo, mi anndaa poste mo ɓee ɗoo banndiraaɓe jogii, ko Sénégal ɓe woni. Jentitee kono ko ɓe woni e wowlude ɗoo, ko na min toola wowli, ko wonɓe ka nder parti to yii ɗum ɗoo. Wattani yila e mum hino hollude non ellaaji e ŋakkeeji ɗin. E ɗum ɗon no jari vérifiude annda ko honɗum waɗi. Parce que gooto kala no anndi fewndo ɗo hannde, Mamadi Doumbouya, ko jokki kon, fow no anndi ɗum ɗon. Argol kadi jooɗoo à chaque fois, wowla même chose, wowla divers, ko ɗum ɗo fewndi, ko ɗum ɗo fewndi, c'est bien beau, mais wowlen programme no gollirten, honno avancirten, haray ɗum ɗon kadi no moƴƴi pour am min. Si en jooɗike 1 mois, 2 mois, en fottaali. Normalement, si en ari en fotti, haray hiɗen duwa yewtude prochaine réunion, ɗo e prochaine réunion, ko honɗum woni programme mo kala si hooti, ko honɗum duwa golloyde si hooti. Jentee de. Hollen yimɓe ɓen ko honɗum ɓe duwa gollude, parce que en aray ɗo yewten mo kala wacca oya, weltano oya, wowla kaari ko ɗum ɗo waɗi. Mais hara an tigi en anndaa ko hootida, ko honɗum si hooti duwa waɗugol. Hara hiɗen duwa ɗaɓɓutude. Si en hooti ko honɗum duwaɗen gollude, immintinen section ji ɗin. Réunion ji ɗin waɗa. Jeunesse on kadi, président de jeune. Miɗo faala ya ɓeydo effort moƴƴa, parce que si innama kaari, innete debbo si woni e galle, hay o woni duuɓi 10, duuɓi 5, innetaake o moƴƴa, ɓay si hay si ko gosi haray o defi ka nokkuure ton. Kono non, si goɗɗo kadi innama o rampilama sabu o moƴƴa walla o kelɗa, il faut holliren enen kadi preuve ji men ɗi. Wakkiloɗen mooɓiten jeunesse on. Ko jeunesse woni fii parti e sonnaaɓe ɓen, si bureau central on ara, il faut wakkiloɗen. Ɓeyden effort ji ɗin, affaire on no neeɓi trop, trop, trop. En alaa e yiidude souvent. Yeru kadi section ji ɗin no ɗaani. Wano menen section Médina, hay men anndaa ko hombo woni hombo. Miɗen jooɗi jokki ciifol amen. Donc, hara miɗo faala, si programme no fottiteede prochainement, yo taw hara ko tracugol, si en immike ɗon, ko honɗum duwaɗen golloyde e ko feƴƴi kon, ko honɗum golla. Hara ko ɗum mi tori. Wassalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗum ɗo si ko Toola wowluno. O ina en hunduko ma alaa e parti amen on, na militant, na sympathisant, ko ɗum wowlirta fii o parti amen. On fuɗɗike non yiitude laawol ngol. Sabu ɓee ɗoo ɓe anndini tuma fotta wo ko waccindiro, wowlugol divers. Ɓe inni na ɗum naɓata parti yeeso. Ɓe inni haaniino ɓay on fop on yii ko Mamadi eɓɓi kon. Ko jogagol laamu ngun haa ɓe annda ɓe gaynii ɗanninde fii Alhaji Sellu few. No Nabiillaay Muusa Kamara wewliri non wonɗo Belgique on, Nabiillaay Kamara. O wi'i, si nguu laamu hara Sellu non ko maninkaajo, siɗɗo makko. Si o ariino, hay transition waɗetanooke. O yaayno woni o waɗa coup d'état on haa gasa, o jaɓa, o ƴetta, o jonnita mo. O inna bon ko an gañinoo ka élection ji. No woniri non goy ko ɗum feƴƴi. Fewno coordination Mandeng on arno tawi mo, mi wowlaniino en ɗum, mi yeetike en kañum kadi audio on, on hawju tun fii makko aroye nde o yaltata si Alla jaɓi. Ɓay ɓe arii ɓe innii ta hersin oo mawɗo, jonnitu mo laamu ngun. Alaa ka udditen gite yo taw ko ɓiɗɗo makko arata itta mo ka laamu. O acci haa ɓe gayni wolde ko ɓe wolta kon fow. Entre autres, maninkaajo janfotaako, ɗum alaa e meɗen, charte de Kourkan Fuga jaɓaali ɗum, ta hersin goɗɗo. O acci haa ɓe gayni, ɓay ɓe gayni o inni ɓe, miɗo mari tati ɗi mi lanndotoo. Ko goonga o wi'i mi hersinii oo mawɗo. Hakkunde min ko mi hersinta oo ɗoo kon, e ɓee ɓe tawata gaynii ɓe hersinde ɗoo, o yehii élection, o forci situation, ɓe gañike mo, ɓe dartike mo laamu ngun. Hannde ɗoo hay fus o alaa waawde buusude. Assemblée makko on darike, piiji ɗin fof darike e ndii leydi. Min ko mi hersinta mo kon, e janano on ka hersinta mo kon, ko honɗum ɓurani on? Ɓe fanki. O inni on jaabaaki ɗum ɗoo. Miɗo lanndaade on ɗoo jaabawol ngol tawata ngol ɗon le kañum tigi hiɗon anndi ngol. Hiɗon faalaa ko waɗunoo kon 85 yo waɗitu? Ɓe inni ɗon ɓe faalaaka. O inni on jaabike ɗii ɗoo ɗiɗi. Arano, on jaabaaki, kono miɗo anndi ko honɗum woni jaabaabuya. Ɗimmo on, on jaabike ko laaɓi. Mi lanndoo on non jooni tammon non. On faalay mi ƴettu laamu ngun mi jonna on gañiiɗo on, kaa on faalay mi jogo haa fewnditoo mo meɗen mi ƴetta mi jonna mo? Ɓe ndaarindiri. O inni, awa ko mi waawata on yeetaade? Accee mi jogoo nguu laamu ɗoo, min ko mi jogotoo ngon, ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Ko ɗum ɓuri en moƴƴande. Fellitee non mi fodii on, mi jogoto ɗoo haa fewndondira e mo men, mi ƴetta mi jonna kadi mo men on. Ko ɗum o yeetinoo ɓe nden ñande. Yiltitee haala an kan ka sansaali, han jooni ko ɗum mi wowlannoo. Ndaaree non hannde scénario on ɗoo. Ka fewndiɗen hannde ɗoo. Si ɓe tanƴinike jooni fii Alhaji Sellu gaynii ɗaanaade maayi hannde kadi. O yi'ay kisan élection ji ɗin ko ɓe innoo kon de la base vers le sommet, ko sommet on hannde kadi ɓe organisata. Ɓe waɗa référendum on, o référendum mo tawata ɓe heɓay constitution mo tawata on constitution hannde kadi empêcha mo kanko Mamadi présentagol. O présento e on candidature mo tawata mo mari option hannde kadi mo récupéray parti mo faalaa o entre RPG, entre UFDG, entre e ɗuma honno, e ɗuma PDG RDA, hay PIP mo waawi henndaade ɗiɗo fof. Annditee sa e rumeur waɗno ɗo ka wi'uno mo faalano soodude parti. Kono hannde ɗo ɓe gaynii hoolaade, ɓe ɗannini partiji ɗi. Ko on tuma yi'oton non, o waɗa candidature indépendante, sifa no Oligui waɗiri non, o présento o feƴƴa, ɓe jooɗodo e laamu ngo. Ko ɗum ɗo woni plan o. Jooni non ɓee ɗoo banndiraaɓe ɓe wi'i, haanii ka immoɗen, haanii ka remobilisoɗen, haanii ka restructuren parti meɗen o. Annditen non Sénégal, si feƴƴi Lagine ko Sénégal. En terme de mobilisation, Sénégal hay e min nay ko Lagine ɗimmo on. Si ɓee ɗoo non wonɓe ɗon, ɓe inni kamɓe tigi ɓe anndaa ko hombo hay ardii section maɓɓe on Medina. Haray ko honɗum wi'eten fii luttuɗi ɗin? Hannde wonɓe Angola ɗoo yeetee lan bureau UFDG Angola on ko honno woniri ɗon. France kan wowletaake. États-Unis senngo ka amen ɗoo ko alhamdulillahi rabbil alamina. Hewtii ka tawata fop hino haani immagol daroo. Ko honɗum immortee daroo? Ko ɗoo non mi weltantoo kañum kadi waɗuɓe o cagnotte on ɗoo. Fii wallitagol parti. Même si ko ɓe inni ko fii wallitagol yimɓe, tawɓe ɓen no maapori goɗɗum. Ça commence là, fewndo mi innuno, ko alaa hoore yaata. Mi waɗa ɗoo non pause on ka divers ɗoo rapidement. Mi fewta ɓe wonnooɓe e wiide, on alaa golle, ɗon sikka ko koye caméra woy mon, ka ɓaawo téléphone mon ɗon, ɗon sikka ko ɗon sansata leydi ndin. O yii Fama Kanté ka inna ɗoo, o nomaama directeur général adjoint Sonap. Annditen non hannde si feƴƴii min on ko Sonap on hikki ɗon. Warin hay miɗo waawi wiide o Sonap himo mari kaalisi ɓuri hay direction de mine on. Hakke ma. Mbuuɗi naatooji ɗin ka carburant. Si feƴƴii hannde ɗoo impôt, feƴƴii hannde ɗoo mine on, ko kañum carburant on hikkata ɗon. Je dirais même douane on, e mine on, e télécommunication on, e o carburant, carburant on hino occupe troisième place. O ɗoo le ko joginooɗo caméra on mun tun ka. Jamaa, wattane yila moƴƴa, ton yawito ko mi woni e waɗde kon ka réseaux sociaux ji ɗo, ton yawito men. Yawee men kono wota on yawito men. E saa'i ɓe arayno ɓe inna ko haala wii tun jokkuɗon. Yahe ɗaɓɓun golle. Hannde ɗo mi sikki Alla ɗun ɗon on walli. Fow jooni hannde no piirude fii argol tawta men ɗo heɓe mbuuɗi. Ɓay jaka mbuuɗi no e mun. Alla jaabanike men ɗon. No woodi ɓen wonɓe e wiide kañum kadi rentre au pays si tu es courageux. Ko ɓe wonanooɓe wiyeede rentre au pays, ko kamɓe wona jeejeede jooni yo artu. Ko ko wonɗon yiide no waɗee ɗo kon fow non ko toola wula. Fama Kanté, miɗo anndi niveau makko on seeɗa. Miɗo anndi mo kañum kadi seeɗa pour l'avoir côtoyé. Si hannde ɗo o waɗaama directeur général adjoint, yo yaw o tawtoya kañum kadi luttuɓe ɓen. Ko tuma gayni naati, bare naati, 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 haa dambugal ngal non on mboye. CNRD, tout ce que je peux vous dire, vous pouvez nommer si vous voulez les blogueurs en tant que président. Moi, je ne suis pas du tout en train de rentrer. Je ne veux pas tomber dans votre piège. Ça ne m'intéresse pas. La seule chose qui m'intéresse aujourd'hui, c'est que la Guinée se normalise. Et elle ne peut pas se normaliser avec vous. Donc, faites des pieds et des mains, faites votre manipulation, ça ne m'intéresse pas. Si vous voulez acheter, faites la corruption de tous ceux qui sont aujourd'hui communicants dans les réseaux sociaux, ça ne m'intéresse pas. Cela, je ne suis même pas influencé par ça, pour vous dire vrai. Donc, si vous voulez même nommer un blogueur Premier ministre, ça ne m'intéresse pas. Ça ne va pas m'impacter, ça ne va pas m'influencer, ça ne va pas me faire réfléchir. Je vous ai dit, Alhamdulillah Rabbil Alamina, contrairement à certains, je suis ici sur les réseaux sociaux pour deux raisons. La première, d'abord, parce que c'est ce moyen-là qui me permet d'éveiller les consciences. C'est ça l'objectif que nous avons. Donc, si vous voulez, c'est le combat que nous menons ici. Et ce combat n'a rien à voir avec des aspects pécuniaires. La deuxième, c'est pas ici mon gagne-pain. Je dirais même que ces réseaux sociaux m'empêchent de gagner. Et je le dis en toute sincérité. Donc, contrairement à ceux qui n'ont que ça comme activité primaire, qui sont venus ici pour peut-être avoir de la popularité, Alhamdulillah, moi j'étais populaire avant d'être dans les réseaux sociaux. Et c'est vraiment avec beaucoup d'humilité que je suis en train de parler. Ce ne sont pas ces réseaux sociaux qui m'ont donné le micro. J'ai été journaliste et pas des moindres. Même si je n'étais pas connu, mais mon émission était une émission très phare. Je ne me jette pas de fleurs. C'est tout simplement pour vous dire que je ne suis à la recherche ni de popularité, ni de notoriété, ni d'argent. Rien de ces trois ne m'intéresse. Donc vous avez beau à faire des acrobaties, des manipulations, j'essaie de trouver le terme qui colle. Vous avez beau à faire tout ce que vous êtes en train de faire là, ça ne m'impactera en rien. Même si aujourd'hui vous récupérez tous les blogueurs, tous les influenceurs, tous les activistes, et que je sois le seul aujourd'hui à me battre contre vous, je continuerai. Même en étant seul, je continuerai cette lutte. Je voudrais que vous compreniez ça très bien. Pourquoi je vous le dis ? C'est pour ne pas que vous perdiez votre temps, parce que pendant que vous êtes en train de faire ces manipulations, le pays est en train de s'enfoncer. La banqueroute, vous la connaissez très bien. Les chèques que vous êtes en train d'émettre sont des chèques sans provision. Vous le savez très bien.